Omo kepi koyek dino belekino video viral ungjak o train ni video. Amsike viral ungkha je o video trending go se sokpai tongpaisio. Tei train o kusawi borok rongni sungmung obo kaisano je. Tamo ungkha adok ni hal. Adok bade banchikha banchiya. Na adok a jagao no thuyui thangka. Omorok mang borok rongni sungmung asaijak. Narikni aro tabuk sukjora. O video WhatsApp ni through tei YouTube video recommendation o tei Reels, Instagram, Facebook, Twitter oma hai kwbangma jagao no nugui mankhana tei baksa borok jara social media bai kwrwngya oborok khai nugya phano ungui mankhana. Phiaba jara nugnai rongni bwkhao kaisa no sungmung je o sui bade banchikha banchiya nakiba thui thangka. Hingke o sungmungni phirokmung o video ni through tei joto saimannai thini. Hingke video ni sengnani swkang jotono no puila koinani muchungo je ani video o eba kheba ani channel o kotal ongkha hingke ani channel no subscribe khlai di tei kanani bell icon sinano bo tapok di tamni hingke jotoni slai swkang norni thani ani video sogoinani bagui. Hingke phaidi yang ayang kok sayawi video ni kok no salainai tei haidi senglaisinai o video no. Social media o norok obo videos no alada platform o nuguibo mankhana. Tei aboni bisungo baksa khel khlaiya ungui gejaro post khlaiui tei scroll khlaiui lairifano rohor kana. Je saimania rok no sawano je a video o kaisa umur sakra no hinnani amsuk seraiboya. Obo masa seitejak golden retriever. O golden retriever no tui khasigui o train sakao eba kheba train bisingo habrinani chesta. Hingke poila no norok oro naidi o video footage o je sabni thanio eba kheba sabni bokhrogo bisi brain tong yakheba gyan tong. Departed train basically je train move khlai tongo. O train ungkha Rajdhani Express tei o train blaikeno fastest move khlai tongo. Mane oboto basic sense no je borok rok phano kaisa train cholijak no kuno dina phano romnani eba kheba a jago phatsa karani dorkar krei. Tamni hingke oboni ni life ni tui blaikeno risky. Jodi kuno mungsasuk jagao kwsawi no train ni eba kheba train no kawi manya hingkai direct se train ni lama je tongmani oboni tolao sogui fainai tarpore ni life bobo hai ungui thanai aboto jotono saiman baina. Obo jotoni bokrogo da sense tongo je kaisa move khlaijak eba kheba cholijak train no borok rok phano kanani mana. Phiaba o borok naidi basic senseless o swino jobojasti khlaiui train ni bisingo rohornani chesta khlai tongo o borok. Dog resist khlaio tei kana bo busungjakya tei bo kawi bo manya. Tangui kana muchungjagya hingke bor nugui tongo bin mokol bai obo easier je train speed ke choli tongfru aro kawi mannai tuikhe. Obo o suibo siwi tongo hingke borok ke tamni bagui siliya. Jodi a jagao bongsasuk thutai eba kheba kese bui deramung phaikele bini jano bahai ke effect ungnai obo sui jora se saimano. Abagui bo kisa khono hamnani musung chakliya unsrui tongo abar o borok hingke bono jobardasti khlaiui dagarai tongo. Sui bosiwo je hamia ungnani thangui tongo ahoi bo bini sakno rokha khlaina bagui uklogo unsukjak. Phiaba o borok hingke jobardasti umur sakra ungui bo amsuk jora sense krei je train choli tongpro omhai khlaika hingke daramung phainai hinui. Tei omhai khlaima jorao no o dog eba kheba o sui train ni bisingo kawi manliya dogani bisingtui tei a jorao no train ni tola je patri tongmani lama o jagao habai thangka. O video ni clip jikhon sasi 5 থেকে 10 সেকেন্ড অমাহাইনি কসার
Hinke o video amsukpano belai kino social media o viral ungjak jotono joli laijak je o borok no sitwdui no bo bini swino omo hai khlaiui butharu hinui jesuk borok ni thani o video sogoika je doglabar ungthun ungyathun jotoni no kaisa sukmung je o dog badi banchikha nakiba banchiliya tei o video ni clip bo chikon sase tei o chikon sao bono kariui tongmani jobardasti tei tolao hawi thangmani amsuk jorao no o video no nugui doglabar ni bwkhao bo haima thangkhuna je omo hai video rok no nainani bo motoniya tei baksa borok o video no nai comment bo khlaibai khaje saka o video bwskango sogoiliya eba kheba bwskangjora video phunukliya jemon kaisa hop hai ongui thango je open ended film hai jeforo film rogo phunogo jekono ongkha hingke oboni paithak phunogya jekono accident eba kheba durghotna gotiboi thangmani yagulo tei kaisa hop tongo je obo bansiui no thangkana hinui tei omo haino o video obo borok rokni bwkhao omono hop je o sui bansi sutung eba kheba bansi khana hinui last ni video nokma bai omo hai kha khailayu tei baksa borok animal lover dog lover rokbo pray khlailayu tei paithago tamo ongkha obono kubui kok sana thangka hingke o dog train tolao kalaimani yagulo banchika hinui khoboro saimankha hingke belai kheno kaham khobor hingke norok oro nugui naidi o sui ni bokhrogo o borok ni slai brain tongo tei wansukmung tongo je bo thuina no bor nugu bobono saya bono kaham hamya oborok joto saimano sudu botamo kok simi mania omsuk simisi jodi o borok ni bokhrogo gyan eba kheba brain tongkha hingke bo haike suino situtui thuinani lama rugla khamu tei suini bokhrogo brain eba kheba gyan gri wansumung gri hingkaile botini thuiui paikhamu tei train choli tongpru bo yang ayang lilak pilak ongkha hingke bo arjagono ferejagui thikamu phiaba bini bokhrogo wansumung tongma bai eba kheba siui tongma bai sui ongui bo banchiui mankha maybe bo arjagao nilar ongui tongkha train waisukle arjagani kutulano hinui haikino bo bini sakno bo banchirui mankha hingke ko kaisa srongmung mano je sui hinui suino ta hindi sui bo kaisa langma gwnang manui no langma gwnang mang no bobo kaisa tei bini tamo hinmale bo kaisa kok simise mania tei bo wansukma ronggo bobono tamo kaham hamya obo jotono saimano tei borokno maya khlainani borokno maya nangnani obo jotono siwo baksa borok hinnai suini bagui tamusuk amsuk omo hai kok sanani nangkha obo sui labarno ongnai abagui suini bagui kaham sao hini baksa sui labaria sui heta rokbo tongo amorok sabainai phiaba ang o video ni bisingtui norokno samani kok suiabo hingke norok o video no nai norok tamo sanamachung joto comment khlai sadi paithak jora naimani bagui jotono belai khe hambai।